Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengunboxing lemari berbahan plastik, lemari baju. Oke, kita lihat saja cara bisa dan membuka. Ini dikirim oleh JNE. Lanjut terus. Terus. Lanjut terus. Selesai penjelasan akan membuka apa sih yang ada di. Selesai. Oke, buka. Caranya ya satu apa bagaimana cara penyusunan itu selesai. Ada 2 pintu. Ayo Rek. Itu sudah jadi, sudah dilihat hasil akhir dari produk Orlando. Itu. Ya, ini kita lihat namanya. Ini mantap.
lemari tua.